Sogno delle Hawaii, come tutti i marinai, attraverso questo mare di cemento. Dopo un altro inverno che soffia neve su di me, io già freddo se non so. Una vita galera senza sbaglio tutte canzoni vorrei cantare come una sorella e si mette a luccare una vita galera senza sbagliare una vita galera senza sbagliare. E di stelle risplendenti e ti sei incoronata, o Vergine beata e madre di Gesù. Grazie per noi Maria, prego per figli tuoi, madre che tutto puoi. Abbi di noi pietà, e abbi di noi pietà, e abbi di noi pietà, e abbi... Come? Ho capito, ho capito, Suor Teresa. Ho capito. Tenete mal di testa e vi dà fastidio qualsiasi cosa. Pure queste celestiali armonie vi danno fastidio. Ho capito. Sti cesse monache. Come? Ho detto niente, Suor Teresa. Ma ma che è inutile che mi ribatti mani. I batti mani no! No, no! E per favore, no! Ah! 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 E non sto musicando perché niente! E non vi arrabbiate così! Però la voglio dire pure una cosa, scusate, la voglio dire pure io! Né scusate, ma scusate, né scusate! Ma se non me la canto io una brenzola di inno sacro ogni tanto, voi monache tutte non ci pensate proprio. Sono 3 giorni, Suor Teresa, 3 giorni. Dico 3 giorni. Né voi, né le vostre consorelle consociate a delinquere. Hanno passato un buon e miei se coscia non si trovano, si trovano, e non stanno stanno. Ma avessero appicciato lumino. Che rumo! E non parliamo re candela, poi. È meglio che non la rapimmo proprio sul libretto. È meglio, guardate. Meglio per voi. Po' padre. E poi Giovanni giardiniere. La dama appena terra. La c'è un goccio. Oh, cazzo, la capite che su su. Molto meglio. Molto meglio per tutti. Se non era per me, l'8 di dicembre, nemmeno un cielo davanti a questa sacra immagine. Nemmeno uno. E i fiori. I fiori, sì, i fiori. Parliamo dei fiori. Nu garofano spurlucato ogni tanto. Ma che ve costa, neh? Sti perecchiose! Tirchio e perecchiosa. Tirchio, perecchiosa e presuntuosa. E male femmena, capa 'e pezza! E male femmena! E nun v'avvicinate, e nun v'avvicinate ca tengo 'a buccettina d' 'e medicine cu 'o certificato medico. So' pazza! Tengo 'a buccettina e so' pazza. Surterì! O spitale v'aggia verè a vui! O spitale! Che fussetella sotto 'o naso! 'E tubbe d' 'o lavaggio vanno ascì pe' recchie e po' pellicole! C'adda vulè 'o tubbista quando ve levano! Carogne! Cesse! E nun v'avvicinate, eh! Nun v'avvicinate ca tengo 'a buccettina! So' pazza! E tengo 'a buccettina! Sti cape 'e pezza 'nzavose! Ve l'aggia fa ascì strempa chillu servizio, ve l'aggia fa ascì strempa! Mannaggia papà, mannaggia, mannaggia papà, mannaggia papà. Eh, facite buono! Andate! Andate a chiamare la madre superiore! Che l'è data 'a perchiosa! Andate! Carogne! Eretiche! Dimoniache! Cummare, io fosse 'a pazza, io fosse 'a pazza. Voi siete pazze, siete pazze 'e cape 'e pezza. Ma come dico io, tenete la fortuna di tenere la Madonna in carne e ossa davanti a voi e non ve ne accorgete. È inutile che pigliate 'a cammisa 'e forza! Sti cape 'e pezza 'nzavose! Ah, carogne! Ah! E siete suore voi? Siete suore? Siete peggio d' 'e carcere dint' a stu spitale! Peggio d' 'e carcerere! E di stelle risplendenti ti sei incoronata e t'adoriamo ostia divina e madro di Gesù. Mi vogliono male, sono invidiosi di me per via dello Spirito Santo. E accussì, è inutile ca rire tu ca t'aggio cunusciuto, tu sei Giuda, Giuda Iscariota, e avvicino a te sta pure chella zoccola d' 'a Maddalena, Maddalè, Maddalè tagliatille sti capille, ca se fa 'e perucchie 'a dinto, mariosa! Aro sta Marlon Brando? Aro sta? Quando te serve nun 'o truove maje. Marlo! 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 Ah, stai ccà. E viene, viene. Viene nu poco vicino a me. E 'a fernisce aropp' 'a partita 'e carte. E aspettano 'e cumpagne tuoje. E pe' tramente ca lloro se fanno 'o solitario pure io cu 'a tressette cu gol. Mannaggia a me. Mannaggia a me. E quanno me facette 'nzerrà ccà dinto. A forza me ce purtaje. E tutto pecché? E tutto pecché? E tutto pecché? E tutto pe na caruta. Era maggio di 3 anni fa. Stavo mettendo tanto belle le rose sopra l'altare della Vergine, nella parrocchia di Santa Maria Apparente dove esercitavo sotto mentite e spoglie. Quando pozza cadè 'a coppa a chella cessa 'e scala! E jette a fernì cu 'a capa 'nterra. Ah, ma io saccio chi è stato. Io saccio chi è stato. È stata Suor Teresa. Suor Teresa m'ha tuculiato 'o scaletto. Ah, mannaggia a papà, mannaggia. Mannaggia a papà, mannaggia, mannaggia a papà, mannaggia. 'E corza mi ci portano dint' a sto spitale 'e merda. Chi mi ci cae a me? Quanno mica lo sapevo che ero la Madonna. Non avevo avuto ancora la rivelazione. Si no, te pare a te che Don Antonio si poteva permettere 'e me fa fa 'a sacrestana dint' 'a chiesa? Di costringere a mettere i fiori davanti all'immagine divina mia, di me stessa medesima. E fu qua che mi venne in sonno lo Spirito Santo e mi rivelò tutto. E allora ricordai tutto all'improvviso. Nacque a Nazareth vicino Caivano 39 anni fa. Mia madre Nannina Vammana pigliava parte, mentre mio padre Gioacchino faceva un bagliaseccio. E 'o chiammavano Gioacchino Pacchetuosto pecché provava essa stessa 'a consistenza d' 'e segge, menannose 'e botte 'a coppa. Accussì io. Papà! A 13 anni mi fidanzavo con un giovane 'e chelli parte, 'e Nola. Mi pare si chiamava Peppino e faceva 'o masterascio. Nu juorno me ne steva cuieta cuieta dint' 'a cammarella mia a leggere sorrisi e canzoni cu n'aria detta appicciata che mannava na canzone de ricchi e poveri. Quanno pozzo na tuzzulià 'a porta. Ma certo 'ncapa a me sta da essere Gabriello, 'o giovane d' 'o canteniere. 'A carrapì! E chisto mi fa: Ave Maria! No, mi dispiace, facette io. Ma mammà è all'antica e dice ca comme si trova buono co' sapone 'e piazza 'e Calicive non si trova cu sti detersivi. Si tenite 10 pacche 'e fazzulette 1000 lire o 20 pettine 2000 lire. Io na cosa 'e solde v'a faccio abbuscà. Ma dint' 'a sta casa né ava, né dascio, né sole 'e piatti, né svelto ponno mettere pere. Figuratevi, na vota venette pure Mister Dickson. Ah, vado mo che c'è capo. Chisto volette sentire ragione 'e nisciuna manera e facette 'a coppa 'a mano. Io sono l'angelo del Signore, tu sei l'ancilla Domine. No, facett'i', ve sbagliate, io non sono l'ancilla, io mi chiamo Maria e di cognome porto Esposito. E chisto 'a coppa 'a mano, tu sarai la serva del Signore. Addò, facett'i', io mo me sposo nu giovane cu na fatica e vaco a servì. Come vado bella mia, da porta Non avevo capito niente. Non avevo capito niente. Chillo era un miracolo. E ascette in gente a sabato. Hai capito tu? Hai capito tu? Sabato. Oh miracolo. Zitto, zitto. Sta passando suora Adelaida. Buongiorno suora, come state? Non c'è male, pure io, grazie. Sì, mi sto prendendo un poco di aria fresca nel giardino dell'ospedale. Sì, l'ho già preso il pindolo, grazie. Sì, ho fatto anche la siringa e mi hanno amministrato anche le gocce per la nervatura. Sentite, sorella, ma per me oggi non ci sta nessuna figurella. Sant'Eustachio! E lo sapete, suora, non possiamo portare uomini in camera. È la regola, no? Pure voi. Solo figure di sante femmine o artiste del cinematografo. Io per esempio davanti a Santa Rita sapete che ci ho messo? Un bellissimo ritratto di Ornella Muti. E cercavo una figura di Sofia Loren da mettere a Santa Francesca Romana. E non lo trovo. E non fa niente. Vuol dire che mi arrangio o con Santa Patrizia o con la Cardaniera. Tanto fa lo stesso, vero suora? Una passeggiata. Una passeggiata. Marlo, Marlo, hai visto che la monaca là? Quella che ci ha parlato mamma? È pazza! È pazza sana sana! Qua non lo dirò a nessuno, ma siamo in mano alle pazze. Figurati che suora Adelaide è sposata, tiene tre figli, ma che pure loro che lavorano alla stampa. Ma è pazza, è pazza sana sana! Ehi, è divorziato dal marito, un vescovo argentino che giocava nel Napoli. E tiene pure l'amante. E lo sai chi è l'amante? Il professor. Ma non è overo, dottore. Però stanno braccio. Poi, sorate l'altro che Rossana fratello. Finalmente con Rossano Brazzi. Ma è pazza, è pazza sana sana. Ma non lo dirò a nessuno. Ma siamo in mano alle pazze. Che lo sorate l'altro. Si crede che fa monaco, ma non è vero. A me, me l'ha detto lo Spirito Santo stanotte. E dice, sentimi bene, che tutte le monache sono pazze e si credono le infermiere, mentre le infermiere siamo noi che ci prendiamo cura di loro senza andarla a vedere. Mannaggia papà, mannaggia! Mannaggia papà, mannaggia, mannaggia, mannaggia papà! Mannaggia papà, mannaggia! Salvatore, Salvatore. Le meglio Pasqua e Natale, mi è inguaiato appresso a te. Le meglio Pasqua e Natale. E di stelle risplendenti e ti sei coronata, o Vergine beata e madre di Gesù. Suor Adelaida, Suor Adelaida, vi piace questa canzone? L'ha scritta Lucio Battisti apposta per me. Suor Adelaida. Ma pure a voi vi sta antipatica Suor Teresa? Sapete che ha detto di voi? Ha detto che siete pazza. Ha detto che l'altro giorno sei sonnata lo Spirito Santo che ci ha fatto l'imbasciato di voi e del dottor De Gaulle. Ma ce l'ho detto che non è vero, suor, ma quando mai? Che lo dice tutto bugia. Perché quel giorno lo Spirito Santo me lo sono sonnato io. Ma ma guarda poi che adesso si mette a spalombare da una stanza all'altra di questo ospedale che c'è in monastero. Che le sono Teresa cattive malé. Si va a pure sonno mio, si va a rubare. Si va a rubare pure sonno mio. E Lazzaro chi sei è figlio di Boemia! La conoscete questa canzone, sì? Ah, voi conoscete tutte le canzoni? E perché non ci andate al Festival Bar di Sanremo? Io ne ho scritto uno l'altro giorno, che se voi la cantate vincete sicuro. Su ispirazione dello Spirito Santo l'ho scritto. Aspettate, ma ve la faccio sentire. Non me la ricordo tanto bene, suora. Mi ricordo il motivo, è nuova. Ah, ecco, sentite quanto è bella. E di stelle risplendenti e ti sei incoronata. Non è stata andando, suora? È facile buono. Iate a fanculo! In questo ospedale tutta la gente va la me. Nessuno che può parlare con una povera Madonna. Ah, ah, andavano io, Spirito Santo. Anzi, sapete che vi dico? Stanotte quando mi sono ci dico che ho sbagliato. Io non sono la Madonna. Lo Spirito Santo si è sbagliato. Io non mi chiamo Maria. Io sono Orietta. Orietta Petti. Siete tutti un po' responsabili. Se la mia vita sarà impossibile, non c'è un alibi che tenga alla follia. Io non me ne col suo domani! Su mio figlio non metterete le vostre mani. Voglio ancora sparare a un aquilone. Voglio ancora due sassi da buttare. Dire sì, dire no, dire amore e insegnarti che tu puoi volare. Voglio fare la guerra dei bottoni. Voglio avere la voglia di cantare. Figlio mio, neanche Dio può capire quanto è bello guardarti dormire. Dui Caterinella, dui Patantella, due piccerelle cuzzonontelle. Uno non sopportava mammà, perché niente voleva fare. Nata sotto io ancora tutte zeppalate all'orco. Ma per dai non io te pressa, o destino non fu io stesso. Ma per dai non io te pressa, o destino non fu io stesso. Picceri, picceri, venite a qua. E non vi mettete a paura. Venite a qua, che mo mamma vi conta le storie. Aspettate. Allora, ci stava una volta un padre, una mamma e due figli. Una si chiamava Rosetta e quell'altra più grossa si chiamava Catarinella. Sta mamma mo e voleva far venire assennata, giudiziosa, sistemata queste creature. E faceva. Facite letto, scopate in terra, pulizzate il cesso, sbattite i tappeti. Ma sti guaglioni non tenevano voglia di fare niente. Vicino a loro mo ci stava in casa una vecchia zita, una signorina, una zoccolona, che teneva simpatia per padre e guaglione. Allora, quando la mamma e batteva sti guaglioni, essa si pigliava e carezzava. Bella es, faceva. Sti poveri creature, ah, se fossero figli a me, mai un servizio vi facesse fa, vi facesse fare regina. E tutti i santi giorni facevano sta storia. Una bella mattina, mo, la mamma e battette più forte. Si mettette a Catarinella sotto. E vrung, ten vrang, ten vrung, ten vrang. La facette nova nova. Ricette che sapeva imparare a cosere e a fare femmine in casa. Pigliai la signorina vicino, la vecchia bizzocca che era, e dicette: Mo vi combino il servizio. Senta, Catarinè, facette essa. Ma se mamma ti morisse, tu ci dicessi a papà tuo che si sposasse a me? È che mo muore, mamma, dicette Catarinella. Tu non te ne incaricare, mo ci pensi io, dicette a Zuccolone. Tu sai che fa? Quando è l'ora e mezzogiorno che mamma ti va vicino al cascione rosso pigno per te pigliare ciò ce le fiche, tu ci hai beccato coperchio in capo, che ella rimane sotto mora e quando la roba prima che la cavimma fa. E a Catarinella piglia e a così facendo. E poi facette a vedere che non sapeva niente. Quando mo tornai io padre a sera da fatica, dicette: E mamma da dove sta? Che non l'ha cucinato? Non l'ha visto, forse asciutto, forza là, forza qua, gira là, gira qua. Insomma, per non va a portare lungo, all'ultima trovai e a portare in camposanto. Rinda a quel giorno mo, 'A zucculona tutto ca se prodigava, jeva, faceva 'e servizie, accudeva 'e creature, cu 'o marito 'o vedovo, tutto ca se 'mbruscenava, cercava 'e fa aggraziata e 'e creature, mazziate, Papà, pecché nun t' 'a spuse 'a signurina? Chella è bona, ce vo' bene. Papà e spusatella 'a signurina. Eh, nun è cosa, è troppo ambressa, ce sta ancora 'o ricordo frisco 'e mammà. E 'a zucculona, Ch'ha 'itto, ch'ha 'itto papà vuosto? Ha 'itto che è troppo ambressa. E facevano chesto continuamente, ore, minute e quarto d'ora del giorno. Nu bellu juorno però, 'o pate nun ne putette proprio cchiù, se sfasteriaje stu taluorno e dicette, Mo sapite che facimmo? Quanno 'e vestite 'e mammà s'hanno 'nfracetate, allora 'e piglio e me sposo 'a signurina. Quanno mo 'a zucculona sapette 'o fatto, dicette, Voi sapite ch'avita fa? Quanno 'o pate vuosto scenne 'a matina pe' ghi' a faticà, vui jate 'int' 'a ll'armadio, pigliate 'o pipì che avite fatto 'a notte dint' 'o rinale e 'o revacate 'ncopp' 'e vestite, accussì ve vedite ca chille accummenciano a marcì e a se ne carè 'a copp' 'e stanfelle. E 'a Catarinella se mettette bella bella tutt' 'e matine, pigliava 'a pisciazza, po', e 'a revacava. Pigliava 'a pisciazza, po', e 'a revacava, po', e 'a revacava, po', e 'a revacava, fino a quando, se non che, ottenne lo scopo. E 'o pate, se non che, se facette capace e se non che se spusaje 'a signurina. Chesta mo, ca era na 'nfamona, oltre che na zucculona, appena miso pede dint' 'a casa se chiammaje a Catarinella Neh! Brutta cessa stubbagliosa! Ma mo tu te credisse 'e me fa fa 'a stessa fine 'e mammeta? E allora miettete annanze 'o lavature e lava, sciacqua e pulezza! E 'a facette addeventà peggio 'e na schiava. Dint' 'a chillu tiempo mo ce steva nu rre e na regina e loro abitavano dint' 'a nu castiello proprio dint' 'a chistu paese. Pigliaje 'a regina e nu juorno mannaje nu banno p' 'o paese a chi esse truvato na figliola che esse juta a fà nu lavoro 'a casa soja. A matrea mo, pe saluà 'a tuorno, mannaje a Catarinella. 'A figliola jette 'a casa d' 'a regina e chesto ce facette vedé tutto 'o castiello, 'e ssale, 'e salune p' 'e ffeste, 'e stanze 'e lietto. Po' trasetteno dint' 'a na stanza addò 'a 'int' ce steva na gabbia e 'a 'int' ce steva nu serpente e dicette, Tu jà fa cumpagnia a chistu serpente. 'A povera Catarinella che vò, chiagneva, diceva, Io me metto appaura! Ma nun ce fu niente 'a fà e accumminciaje accussì pe na sera a fà cumpagnia a chistu serpente. Però chillo, quanno era mezanotte, accumminciava a fà uh-uh-uh dint' 'a gabbia e se sbatteva. Faceva sta nu bello mumento. Che ora è della notta? Eh, songo 'e ddoje, songo 'e ttre, a chest'ora pateme asceva, pigliava 'e pecore, pigliava 'e vacche. E 'o serpente cchiù senteva sti ccose e cchiù se sbatteva. E 'a Catarinella se ribellava. Insomma, nun è proprio ca se ribellava, ma comunque cercava 'e fa capì a sta regina ca nun era cosa. E sapette ca 'o serpente era 'o figlio 'e sta regina, ca quanno 'a regina era incinta era passata sotto 'o barcone suojo na zingara ca lle dicette. Maestà, facetomi beno! Vai via che so' na brutta zingara e schifosa! Ah, sì? Facette 'a zingara. E ca puozzo fa' nu figlio serpente! E come infatti così fu. 'A povera Catarinella mo' a sentì stu fatto se sentette ancora cchiù disperata 'e primma e ghiette 'ncopp' 'a tomba d' 'a mamma. Mammà, mammà, io nun saccio chello ch'aggia fa'! Mammà, aiutame! Mammà, rispunne! Ma 'a mamma 'a là sotto nun rispunneva e chella cchiù se lazzariava. All'urdemo 'a morte se sfasteriaje e dicette, Siente Catarinè, io mo pe chello ca tu 'e fatto a me t'avessa mannà a fanculo. Ma te so' mamma e allora stamme a sentì. Innanzitutto fatte appriparà vicino a te na bella brace ardente. Po', quanno 'o serpente te spia che ora è della notte, tu nun ce può raccuntà 'o fatto 'e pàtete, d' 'e pecore, d' 'e vacche. Chillo è nu rre, che se ne fotte a isso 'e sentere sti ccose basse. Tu ce 'a dicere, Maestà, è mezzanotte e a quest'ora mio padre usciva dalla vostra sacra corona. Allora chillo se scutrolla d' 'a pelle ca tene 'ncuollo, tu subito 'a piglie, 'a mine dint' 'o fuoco e 'a brucia. Però. Catarina, m'arraccumann, presente a sta cosa nun c'ha da sta nisciuno. Manco e soprattutto la regina. E Catarinella accussì facette. Si facette da tutto quello che le serveva e dicette: "Maestà, faciteve 'e fatte vuoste e nun ve ne incaricate". Quanno mo fu 'o mumento. "Che ora è della notte?" "Maestà, accussì, accussì, accussì". E c'arriva na pelle, Catarinella, pigliami dint' 'o fuoco. "Che ora è della notte?" E c'arriva n'ata pelle, Catarinella, pigliami dint' 'o fuoco. E appriess, appriess, appriess. Quando mo arrivai a sesta pelle, che già si iniziavano a vedere le sembianze di un bel giovane, 'a regina, che aveva spiato tutto cosa dint' 'o buco d' 'a serratura, currette e facette: "Figlio mio, figlio mio!" O serpente, che vedette e si incazzai fu una cosa, spaccai 'a capa e se ne fuette. E dicette vicino a Catarinella: "Se mi vuoi, mi segui". Che vuoi, 'a regina disperata, Catarinella pure, perché diceva: "E che cazzo, voi aveva aspettato n'ato poco, chella n'ata pelle ci steva". E ghiette n'ata volta a chiagnere 'ncoppa 'a tomba d' 'a mamma. "Figlia mia, che t'aggia dicere? Tu mo sai che fa? Po' trovate a mettere in cammino e a consumare sette pare 'e scarpe 'e fierro e quando le consumate tu vedi che trovi". E 'a Catarinella se incamminaia. Cammino, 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 consumai sette pare 'e scarpe 'e fierro fino a che all'ultimo una notte disperata dint' a nu bosco sentette una voce lontana che faceva: "Catarinella sì, Catarinella su, si mo tu stessi qua, ce ne arriviamo". A Catarinella facette: "A me sta voce mi pare buona", e si incamminava dove veniva la voce e si più si avvicinava la voce più aumentava: "Catarinella sì, Catarinella so, si mo tu stessi qua, ce ne arriviamo". Fino a che all'ultimo non arrivai dint' a un palazzo bello, grosso, tutto marmo, addò ci steva un bello giovane biondo, o principe, che abbracciandolo le dicette: "Tu mi hai salvato, io so che lo serpente che tu ci hai luato tutto che li bella cuore, e per fermezza che hai tenuto a me cercare, tu sarai mia moglie e se non che la regina". E accussì loro si sposarono, facettero una bella festa con tutti i parenti. E a me non mi hanno dato niente. Non me la una penna cielo grifone, frate m'è stato un traditore e m'ha ucciso e m'ha scannato e dint' a un bosco m'ha sotterrato. N'ata volta mo ci steva una mamma e una figlia e loro abitavano dint' a un palazzo dove padrone 'e casa era brutto peggio 'e n'uorco, tant'è che chiamavano Miezu Culillo. Un bello giorno mo a sta mamma ci venette volia fare due zeppole. Dicette a mamma vicino a figlia: "Catarina è bella mamma, scena via vascia, fatta da una bella tela a Miezu Culillo perché a mi si è scassata a scuola". A figlio si facette un'anima e coraggio e scendette. Scendette e tuzzolè a porta. "Tuppete, tuppete, chi è?" facette una voce cupa. "Son chi? Sono Catarinella, rapita, mi ha mandato mamma, dice che va trovando la tiella a voi". "Ah, e che n'ha da fare la tiella?" dicette Miezu Culillo mentre apriva la porta. Dice che c'è venuto a voler fare due zeppole". "Ah, buono, buono, mi piacciono le zeppole. Non ne fa una cosa, quando è roba che mi scende la tiella, porta a me due pure a me, che a scurata notte mi scende poche fame e prima mi accuccamo voglio fare bocca rosa". "Non ve ne incaricate, non ve ne incaricate". E niente, infatti, la figliola se ne sa. Quando mo fu il momento di ci portare le zeppole, Catarinella, che tiella a mano, si guardava le zeppole. Mo mi fermo uno scalino e me ne mangio uno. E mo mi fermo un altro scalino e me ne mangio un altro. Fino a che non arrivai al primo piano che tiella svacantata. Madonna mia, mo che ci porta a Miezu Culillo? Stette, stette, a figliola e pensai: mo che da tiella e che si ci porta. E parlanno cu crianza, 'a figliola s'accucciuliaje 'ncopp' 'a tiella e facette cchiù zeppole 'e quanta ce ne stevano primma. Arrivato annanze 'a porta, mo. Miezo curiandolo che zeppole me ne saglio cca! E corre a fuje pe tutt' 'e scale. 'A notte mo 'a figliola, nun truvanno requie, s'avutava e s'arrevutava pe dint' 'o lietto. E 'a mamma appaurata, Figlia mia, ma ch'è stato? E 'a figliola, chiagnenno chiagnenno, lle cuntaje tutte cose. 'A mamma, disperata, Povera a nuje, ma ch'hê fatto? E llà ppe llà, dint' 'o scuro, 'a miezo 'e grade, se sentette na voce acuta. Miezu culillo 'o primmo piano. Oi mà, oi mà sta saglienno. Nfizzete sotto figlia mia, nfizzete sotto. Miezu culillo 'o siconno piano. Oi mà che sta arrivanno. Nfizzete sotto. Miezu culillo 'ncopp' 'o lietto. Oi mà! E mentre 'e puverelle alluccavano, ll'uorco se magnaje a tutt' 'e duje. Nel secolo della sperimentazione Per la nostra totale disperazione Ce so' state doi grandi invenzioni 'O telefono e la televisione Prima si sgravava a più non posso perché non c'era la televisione. Mo 'e figlie se fanno 'o stesso e song 'e figlie della televisione. La casalinga steva sempe indaffarata, mo passa 'o tiempo cu na telefonata, peggio d' 'o terremoto sti ddoje invenzione, mannaggia 'o telefono e la televisione, mannaggia 'o telefono e la televisione. Dopo il sogno dove vai, cosa fanno i marinai attraverso questo mare di cemento? Non è lungo inverno che na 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 su di me. E figurammoce ascì subito e fumamoci una sigaretta. Truvà. Ta ta ta. Na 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 gno delle Hawaii. Cosa? Pronto Nunzia? Sono Maria. Come? Ma parlo con famiglia Celoro? Ah, scusate, ho sbagliato. Eh, è nu numero aggio sbagliato, a che maniera? Mamma d' 'o Carmine, e comme stanno? 'E cane mi parono, arraggiusi. Ah. Sti cazzo 'e cose po' che. Cu 'e pulsantini. Chille erano accussì comode chille cu 'o buco. Mettive 'o dito, po, po, po e ive fatto. Nonsignore. Dopo il sogno delle Hawaii, dove tu... Pronto? Famiglia loro? Chi è Raffaellina? Ciao Raffaellina, come stai? Come non mi riconosci? E chi sono? E indovina? Sono zia Maria. Ah, mi avevi riconosciuto. E dai bacione alla zia per telefono, vai? Mua! Brava. Senti Raffaellina, e ci sta mammina, sì? E me lo fai il favorino che me la chiami un momentino che ci devo dire una cosettina? Grazie. E fai ciao ciao alla zia per dentro al telefono, su? Ciao, ciao, ciao ciao ciao, de bellella. Uè, Nunzia, come stai? Ehi, te quanto è bellella, mi ha risposto Raffaella. Te ne rivieni per già una vecchiarella. No, senti, io ti devo spiegare una cosa importante. Mannaggia, io me l'ho scordato. No, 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 oi can, aspetta. No, senti, ma tu, la pasta e fagioli che cozzica, come fai? Perché quello Giovanni, sono 3 giorni che mi sta lavando la capa, che l'altra sera era venuto a te con Pasquale e non so come si va ricreato questa pasta. Dice che l'originale si va ricreato. Volevo sapere come la facevi. Ah. E l'aglio? Ah. Nu poco 'e cerasiello? No, e chi la Giovanna forte non le piace. Azz, due piatti. E che t'ha già dicere chi la casa che c'è tutte le rifiette. Senti, ma tutte cose insieme, cosa che fa solo? Ah, ma ho già capito, eh. E vabbè, prima rimane che ne esce. E oggi che ti mangi è bello. E cicero. Oh, maronna mia, come fai? A me mi torce la panza, ah, diventa proprio come un tamburo, tosta. E, originale diventa tosta. No, io ancora già scendo. Ma mo sai che faccio? Telefono a Peppino, mi faccio portare tutto qua in coppa. Aspetta che mi serve. Una panetta e burro, una pelata. Senti, ma tu ti trovi buono con quello pomodorino? A me non mi dice proprio niente. Bottiglie. Quello quando arriva mamma te ne veste la pazienza. Ma poi sta tutto il momento a appiccicare con Giovanni. Chi le streppe non lo piace, a Vasilicolo lo fa schifo. Allora quando è bellino, mi pare un principino. Che ne sono stati che li sciardelle le storie che la sciammeria ha reputata la mamma, che l'hanno fatto venire tutti i vizi. E a Piesa si stanno imparando pure i figli. Aspetta. Burro, pomodori. No, già mi pare che pure l'olio è venuto. Un po' che prosciutto per stasera. Che fai insalata? Ma che sei pazza? Che le tiene radioattive? E non ci grida a queste cose. Io mi metto a paura. Io sto accattando ancora sulla roba congelata. Ma non è per me, è per creature. Che le già sono troppo belle. Ci manca solo che diventano nane. Madonna mia, non tengo proprio a capo oggi. No, oggi prima non facciamo. O venerdì o zumbammo sempre. No, chi lo fa a te? Che o venerdì io tengo qua pure figlia Rosetta che se viene a pigliare l'una. E non tengo proprio tempo. Un po' che carne a pizzaiolo, due pusielli e tira a campare. Penso che stamattina manco lieta ha già fatto. Volevi a trovare un po' cazzi Aurora ospitale. Oh, vero? Non lo sapevo. Wow, quello che ci ha fatto passare! Non si riusciva a capire che cazzo di malattia teneva. Chi diceva che teneva la colesterolo dentro sangue. Va a fare analisi. Niente. Nato mio che poi diceva che teneva l'ulcera a Guatemala. Ringraziando il nostro Signore, no, eh. Qualunque per andare a portare a lungo, che leva diabete. Speriamo che non fa la fine che la povera nonna Maria. Tra 7 anni in ospedale. 'O diabete aumentava, accuminciava a marcì e na vota ce tagliavano nu rito e na vota ce muzzavano nu piezzo 'e coscia. Ce 'a purtavano 'o spitale piezzo piezzo, aspetta nu mumento. Ursula! E fernisce cu chillu telecomando! O vi' ca Morgana se sta mettenno a chiagnere! E facce vedè 'e puffe! Oh Maronna mia, questo, ma guarda che sudore mi stanno facendo cacciare. Oh Maronna, senti, ah, senti, mi credi, certe vote sai che facesse? E ce desse 'mparanza a sti fetienti, pe chello che mi fanno passà. Arapesse 'a chiavetta d' 'o gas e facesse fa 'a fine 'e gli ebrei. A proposito, quando fu dummenica passata, jettemo 'o cinema cu Giuanne, 'o Santa Lucia. Jette a vedè Adriano e Celentano e steva pure Pozzetto 'a dinto. Ah, 'o titolo, aspè, comme se chiammava 'o film? No, nun m' 'o ricordo. Io poi 'e titoli nun ce vaco tanto appriesso. Abbasta ca vaco. Ah, sì, bello, 'a rigginale era bella, ce facettemo nu cuofano 'e resate. No, 'e creature 'e lassaimo 'a casa cu 'e sore 'e Giuanne. Jettemo 'o pomeriggio, aropp' 'a dummenica in. Me purtai sulo a Deborah a Gianluca. E che resata, aspietta n'ato mumento. Ursula! E m'hai fernuto cu 'o telecomando e accummincio cu 'o computer! Statte sora ca si torna Gianluca d' 'a scola e 'o trovo scassato chi 'o sente. Oh Maronna mia, oh Maronna mia. Ah, e chillo Giuanne a Natale ha accattato 'o computer a Gianluca. A me nun me dice proprio niente chillu coso. Ma nun 'o prezzo chello ca costa. Chillo Giuanne 'o vuleva mettere dint' 'o salotto pe cumparenza. Io ce aggio ditto, ma tu si scemo? Chillo è pure bianco e nero, ma che cazzo 'e figura 'e merda facimmo? Chillo Gianluca è troppo classico, originale e classico. Quando fuje jettemo 'a comunione 'e Verusca. E 'a figlia 'e Carmela se 'ncavunette ca vuleva 'o jeans 'e Giorgio Armani? Me pozzo piglià nu piccio, ma nu piccio ca tanno s'acquitaje quanno scennette ccà abbascio a ce 'o ccattà. E ccà abbascio, proprio da Furcella, da Bartolo Altamode 20.000 lire. E chillo pure Bartolo dicette ca era n'accasione, o si no va trova quanto l'avesse avuta pavà. E zì po' ce rialarno 'a cravatta 'e Valentino. N'ata accasione, cinche 10,000 lire 'ncopp' 'e macchine vicino 'a ferrovia. Qualunque me pareva proprio nu milurdino. Eh, aspietta n'appoco, addò vaje? A che te cride ca nun 'o ssaccio? Pure io tengo che fà. Chello quando s'aunisceno tutte quante nzieme 'e creature, nun ce stanno uocchie che abbastano, nun 'e può lassà 'e pere manco nu mumento. A proposito, mo me scurdavo 'o meglio, t'ha fatto 'a ecografia? E ch'è asciuto? Dui gemelle! Uh, mannaggia 'a capa toja, e comme t'è venuto? E so' tutte e dui mascule? E comme 'e miette nomme? Ah, nun me piace proprio. Siente, ma pecché nun 'e chiamme Maurizio e Costanzo? Accussì po' essere ca ghiesce pe dint' 'o Rete 4. Eh, chille 'e fanno sti ccose. Ma pecché quando fuje chella criatura rischia ca se chiammava Pertina 'e nomme, nun 'a mettettero 'ncopp' 'o giurnale? Eh, ascette in prima pagina 'ncopp' a Napoli Oggi. A verità, pure è nu straviso 'e nomme, a te che te ne pare? Ma Ricky, chella è femmena, ma che cazzo c'azzecca stu Pertini? Avisse ditto Cossiga, chillo fernesce cu A, se capeva, ma Pertini. Però, Pertini putesse ì buono p' 'e gemelle. No, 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 io pò tengo pe malaugurio no meno viecchio 'e na creatura. No, io a sti cose ce tengo. Chillo Giuanne è cchiù tradizionalista. Quanno fuje ca steva incinta a Morgan, isso facette vicino a me, ma mo na vota tanto ce mettimmo 'o nomme d' 'o nonno. Io po'. Ah, Freddo se chiammava, eh sì. Io po' nun è ca tanto me piaceva, pecché a me me piaceno 'e nomme eleganti, estroversi, sofisticati, nu poco strevisi, insomma. Qualunque po' 'o fa cuntento, stevo pure dicendo ca sì. Po' proprio dint' 'a chilli juorne ascette pe dint' 'a televisione 'o fatto 'e Vermicino. Ehi, 'o criaturo dint' 'o puzzo. E dicette vicino a Giuanne, ma che si' pazzo? 'O mettimmo nomme Alfredino. Ah, se fa 'a stessa fine. E luaimo mano. Però Pippo e Mike. Manco me piaceno, eh. Ma è alquanto alquanto, ma Pippo. Ce fosse stata pure na femmena, tu facive Pippo e Katia e putevi. Però Pippo no, è troppo brutto. Me pare cchiù 'o nomme 'e nu cane. Io invece aggio fatto 'a domanda pe purtà a Pierpaolo e a Ursula a Piccoli Fans. Ehi, 'a cosa 'e Sandra Milo. No, pecché po' aggio pensato, chillo Pierpaolo tene 'e lente e pure nu poco curtulillo. Ursula è già altina, cu 'e capille nire luonghe. E faccio fa Albano e Romina. Ci sarà. Debora! Va vedi Dieghito pecché chiagne! Già fosse caduto 'o ciucciotto! Ah, ah Marò, già già mi sono fatto. Ah, mamma santissima. Allora, eh sì, eh, mo tene quasi un anno, quando è bellino. È proprio tale e quale perché, sai, mo ti spiego tutto 'o fatto, aspetta. Chillo nascette proprio il giorno che veneva Maradona a Napoli. E se 'o vedi ci assomiglia, è tale e quale. I ricciolini neri, i stessi occhi belli neri a scenariello. Speriamo solamente che vengono un poco più alto, perché sto Maradona sarà pure bello, però sa da dicere la verità. È curto, è pure un poco intufatiello. Qualunque. No, questo è l'ultimo. Con chi sta giù chiusa libretto? No, e chi ce la fa più? Aspetta. Oh, è Sant'Antonio! A finisce su una radietta in capo a Marianna! Oh, madonna mia, madonna mia. Ah, ehi, sono i figli di Rosetta. Luis Antonio, Andrea Celeste, Isaura e Marianna. Quella è troppa fissazione che tiene per puntate brasiliane. Ursula, Rambo, mamma, zitta, ci che non porta a Morgan! O se ne vengo là che vaccina tutte e due, schiatto! Io poi, a già dicere la verità, o tempo che sto annanzi alla televisione non lo tengo proprio. E poi le cose portano troppo a lungo. Quando fui ai 100 giorni di Andrea, ti ricordi? Niente meno ci mettettero sette puntate per far sgravare. Si era da cavallo, a essere fatto prima. Ursula, ma tu mi hai capito? Va a spaziare con la mai di Chito, va! Pazzia, chi mi dorme! Mamma mia, non ce la faccio più, non sopporto più. Ah. Allora, che ti stai dicendo? Mi fanno rimbambire. Ah, Ursula, che è quello che mi fa sempre pigliare nervatura? E insiste, è terribile. Non si sta un momento quieto. E vabbè, mo t'ha già lasciai, perché sennò quello che io stavo qua poi mi compri. State buono, non ti. Ah, no, aspetta! Ma tu l'hai saputo fatto da ieri? Non sai niente. Rindo buvere, n'altarino la Maronna e l'arca, proprio la Maronna stessa, manava sangue po naso. O buvere arrevutato. Figurati, che tanto che ne menava, e è così forte che il sangue invece di scendere a basso, menava in coppa. E chi è un miracolo? È asciutto pure per dentro il telegiornale Ro 21. Ursula, se non fornisce in guida a Marianna, te afferra tu spezzo tutte e due braccelle, tutte e due. A mutilatina di gnocchi ti faccio fa. Ah? Non sai di gnocchi? E ho frate pasta e fasullo e pasta con la ricotta. Oh. Mamma mia, mamma Carmen. O vero non lo so neanche chi è sto gnocchi. Chi lo diceva sempre a buonanima di mamma. Che ti stavo dicendo? Che si mi fanno scimonire? Ah, rindo regionale parlava l'arcivescovo. Dice, fedeli, questo è un segno. Mo che segno è? Non lo sappiamo, ma è un segno. Va trovo qua catarismo ci hai scansato a cuore. Perché sa cosa anche è buono e salute. E volte che ci abbiamo scansato un catarismo a cuore che non manco noi lo sappiamo. Ah. Deborah, perché quello che mi stai facendo passa mo che fornisco, eh? Ti porto la coppa a basso. O vuole l'angelo ti faccio fa, o vuole l'angelo. Ma mi fai su due cazzo e mezzo di fare un cazzettino? Oh no? Ah! No. Nunzia, ma che è stato? È caduto Raffaellino. Va, va, corri, ti aspetto. Ursula, hai visto? Per via tua è caduto Raffaello, ma si t'ha in mano me, eh? Non ne esce viva, te lo giuro, non ne esce viva. Ma è che morire. Ah, Nunzia, Uè, no, stevo parlando cu Ursula. Sta chiagnendo Raffaellina, puverella. E falla chiagnere, chella si sfoga. 'A vulisse fa parlà nu poco cu me? Ah, pronto? Raffaellina? Perché piange zietta tua? Sei caduta da sopra la lavatrice? Ti sei fatta la bua? E tu fai tutto alla lavatrice, dici cattiva, cattiva, cattiva. Senti, e chi è stato che ti ha fatto cadere? Debora, scendi 'a copp' 'o scaletto, puozz' ittà 'o sangue! O sangue fanno ittà a me, 'o fanno. E senti, Raffaellina, e dici una cosa a zietta tua. Ma l'hai fatto stamattina un bel caccone a zia, sì? E com'era? Grande grande! Ma quanto è brava questa Raffaellina! Senti, Raffaellina, e passami un altro poco a mammina che ci devo finire di raccontare un fatto. Ciao Raffaellina. Ciao, ciao, ciao. Uè, Nunzia, hai visto come si è acquietata? Aspì. Luis Andone, lieva in mano vicino a questa corrente che tu gli ha scosso. Oh Maronna mia, oh Maronna mia, ma che mi fanno passare questi qua? Non lo so, ma che già passà? Ma chi me l'ha mandata? Nunzia, te giuro, mi sta venendo l'esaurimento nervoso. E tieni mente, 'a fernisce 'e scutulià 'o frigorifero! Ma che è? Pure 'a seggia mia si move. Ma pure a te? O lampadario? Oh Maronna mia! O terremoto! Luis Antonio! Debora! Ah, Giovanni, Sauro, pigliati Vito! Marianna, San Gennaro! Ah, che male riente. Ah, che male riente. Adriani, tu non mi senti. Cuppata da che dorme. Sto grandissimo me niente. Ah, che male riente. Io prima o poi lo lascio, o mi butta coppa bascio. O mi butta coppa bascio. O mi butta coppa bascio. Dopo il sogno Ah. Ah. Madonna mia. E come le Ah, ma quello carne che dici tu. Che sta adesso una libragia. Sì, una libragia. Sarà un trigesimo. Trigesimo. E chi c'ha tira fino a stasera? Ah, andando, mio beato. Non c'è gemme di splendore. Per i bambini che tiene male. E facitami questo favore. Sant'Antonio mio benigno, di amarti io non so degno. Tu conosci i miei bisogni e tante maronne e chiacchiere non ci vanno. Ah, ah. Adrianina, Adrianella, Adrianina, bella mamma, su che sto mangiando, a strada 3 ore in orecchie. Adrianina! Adriana, sono tutti che sto cazzo e cose domenica coppa bascia. Ecco qua. Ecco me. E sento che non mi sento buona e tu manco paga. Ah. Sei troppo scostumato. E sei pure troppo spuntuto. Sì, bella mamma te l'ha già detto, ma tu quando trovi un marito? Sulla un locco con me padre ti può trovare. Oh, è loco. Dormo sempe. 'O lietto arrevutato n'ata vota e io cu stu male 'e riente che mi sta danno 'e dormì. Ma addò sta scritto addò? Ah, ma io divorzio. Non l'avrà ragione ca so' cattolica, apostolica e romana, perché sino a chest'ora sai quanti vote l'avesse mandato a fanculo. S'ammeritava na femmina che 'o regneva 'e corna d' 'a matina 'a sera. Non dicere che l'occasione non m'hanno mancata perché ringraziando a Dio a 43 anni mi sento ancora 'e dicere. N'ommo ca nun serve a niente. Oh, dormo, ho settato innanzi a chella fetente televisione e ti saluto a Maria. Aveva ragione mammà, aveva ragione. Chi nun sta a sentì a mamma e a padre va a finì addò nun sape. Che fai con quella scopa? Non ti scopo in terra fino a sapere la gloria, che si no scopo in faccia a Gesù. Non ridere, e fai offesa al dolore di Maria. Ah, non cantà, che si no Padre Eterno s'arraggia e chissà quale castigo più grosso ci manda in capo all'ancoppa. Oh, e che mala pasca. Ah, mamma Carmine. È preparato il grande papastiere? E là un po' casatiello? Chissà se chi lo piega e t'ha accattato capretta. Ah, se avesse un arrosto e carciofi, ma chi ce la fa si piglia freddo là fuori? Ah. Te pigliate le pinne? No ancora, e a chi aspetta? E vitamine fanno bene, pani mio. E tu figlia mi stai ogni due o tre dint' 'o lietto. Arrauto anche frasce de patata. Io ho sempre schiattato di salute se non fosse per niente. La famiglia mi mena a medicina, e invece è vero storia patata. Secca, gialluto e voluto. Pare sempre che stanno là là per dare l'anima a Dio. E non ci danno mai. A de chiuto patata. Oh, scemo! Manco Venerdì Santo fa la passa. Sarà aiuto sicuramente dentro a qualche cinema porno. Che lo sporco! Si va vedendo tutto film a luci rosse. Poi vanno a capo si fa che li porcari con me. Mi aveva pigliato per puttane casino, mi aveva pigliato. E dice che sta con un pelo alla fossa e manco schiatta. No, io voglio bene. Ma certe volte ti giuro non vedo l'ora che ora. Ma vieni un po' a qua, vieni, fatti guardare un po' dentro all'occhio. E non so oggi come ti vedo. Niente, fatti accattare che non ti sa. Eh? A scuola non va buona. Ma che chiami a fare? Oh, ma non amica, ma Laura, 3 anni, no? Oh! Che dici? Che stai dicendo? Oh, Madonna mia! Oh, Madonna mia! Non è possibile! Non è possibile, Madonna mia! È inutile! È inutile! Tu sei nata per vedere la morte mia! Sei nata per mi fare un braccio da un corpo! Ho fegato tanto! Ho fegato tanto! Mi stai facendo fare! Maria, non ci hai pensato a parte! Che già sta così combinato, eh? Non ci hai pensato! Inutile, è inutile. Tu sei nato per vedere la morte mia. Sei nato. Non hai pensato a parte, eh? Non l'hai pensato. Che gli ci vanno una cosa, che già sta così combinato. Madonna mia, e come faccio? È inutile, è inutile. E chi sta chi è? Che fa? A qua famiglia appartiene, si può sapere? Chi? Sandro. Puozzi tu, Sandro, o figlio lo stagnare. Ma io sapevo, sapevo, che gente abbassa, che gente abbassa. Anche un po' di orgoglio ci sta dentro a quella capa e merda che tiene. A dice, padre, padre mio vero, padre mi ha fatto tanto sacrificio per me levare. E con chi mi va a mettere, con chi? Ma sai che non va ancora a studiare nei cartoni per via. E state zitta, che sono te leverò. Tacci! Sta disgraziata fetente. E cascola? Come fai cascola? Ah, ah, o terz'anno magistrale Natania diventava maestra di scuola. Ma fai specie, ma fai, ma fai specie. Zoccola, zoccola e puttane perché questa si una zoccola. O prima mamma che hai visto subito è stata testa, eh? Ma hai ta cosa, capito? Ta cosa! Ah, e che mala giornata sei schiarata. E che lo stronzo padre che non torna che almeno ci avesse pensato che sta a mazzata. Che lo stronzo, quando vuoi non ci sta mai, non ci sta. Ah. E levati, leva la nanza all'occhio, non ti fa vecchio, non ti voglio vecchio. Sta disgraziata. Ma come si dice mamma? Chi lo sa una cosa, eh? Come si dice? Mi. chella vocca, niente, bocca chiusa. N'ata cosa aviva tenè 'nzerrato, puttana! Guarda, l'unica figlia ca tengo, cresciuta comm' 'a na regina, c'ammo stracciato 'o pane d' 'a vocca p' 'a fa cumparè. Nun me dicive? Mamma, aggio visto chillu bello vestitino dint' 'a vetrina 'e Sicignano. 'A mamma scenneva e ce 'o accattava. E comm'è bello chillu rilorgio. 'O pate traseva e ce 'o accattava. E nun tengo che me mettere. E nun t'ancaricà. Vuò ca mamma e papà fanno scumparè Andrianella allora? Andrianella allora? Andrianella allora è na zoccola! È na zoccola! Sì, a tutte quante ce voglio dicere quanto si' zoccola. Che d'è, mo te miette scuorno, eh? Quando s'è trattato 'e fa bona figliola cu chillo nun te mise scuorno, eh? Tanno era tutto a posto, tanno putevi ì. Oh, ma chella colpa 'e pàtete, troppo vinciuto te l'ha data sempe. E io, eh, io era malamente pecché ero io chella ca nun te vuleva fa ì a scola, ca nun te vuleva fa ì a ballà. Uè lloco 'o risultato, uè lloco. E che 'ntenzione tene, che fa? S' 'a piglia Virginella, quando entra in casa, quando avremo l'alto onore di conoscere la famiglia? Oggi? È justo justo, oi. Tengo 'a funtana d' 'o cesso ca scorre, certo che 'o pate putesse servì. Ah, mo che 'o vide, diciancelle che tengo astipate 'e cartune d' 'a lavatrice p' 'o nonno. Sa comme sarrà cuntento, vicchiariello. E che arte fa sto Sandro, eh? Segue la carriera del padre o l'industria d' 'o nonno? Ah? Ah, sta guaglione 'int' 'o meccanico di fronte alla magistrale, ah, aggio capito, ah, comme pe dicere ramo automobilistico. Che futuro, che grande futuro. E famme sentì, eh, è dint' 'a poteca cu 'o carrozziere che è nato il grande amore. Ascive d' 'a scola che facenno 'a zoccola dint' 'e 500 scassate. Ah, ma chisto cu me nun 'a sponta. Tu putarrai essere scemo quanto vuò tu, ma si l'unica figlia ca tengo e nun te votto cu 'o primmo ca nun tene né arte né parte. Mo chiammo subito 'a mammà, na bella appuluzzata e torno tutto cose comme e primma. Se vuttuto abbascio fai buono. Eh, si l'hê 'a fa fa ampressa chiure pure 'o balcone pecché nun pozzo piglià friddo. Eh, sì, fai proprio buono, vuttete! Uè, uè, nun fa scemo. Uè, Adriani, statte attento! Oh, Maronna mia, quello veramente s'è vuttato! Ah, proprio oggi ca tenevo sto male 'e riente. Quando Marietta teneva 30 n'attimo e se stutaino tutte 'e luce comme nu finale ca te rimane 'nganno e ogni tanto 'a nustalgia me coce. La nustalgia me coce. O ssaccio buono ca m'arricurdate ancora e sento 'e parole ca v'aggio lasciato. 'O ricordo serve a fa vivere chi more. E i' vivo ogni vota ca me recitate. Ca me recitate. Purtate 'e guagliune 'o tiatro, che guagliune comme me, quando accuminciaje a recità. Mettitelo 'ncopp' a sti tavole consumate, 'o tiatro adda vivere pe' l'eternità. 'O tiatro adda vivere pe' l'eternità, pe' l'eternità, pe' l'eternità.